arkadaşlar. Deneylerle Bilim İnsanları 2. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümümüzde genetiğin babası olan Gregor Johann Mendel'i anlatacağız. Mendel 20 Temmuz 1822'de Avusturya İmparatorluğu'nda dünyaya geldi. Çiftçi ailesiyle birlikte büyük bahçeli bir evde yaşadı. 10 yaşına geldiğinde bahçedeki aynı tür bitkilerin farklı özellikler taşıdığını fark etti ve nedenini sorgulamaya başladı. Zor bir eğitim hayatı olan Mendel'in ortaöğretim ve lise hayatı başarılı geçse de üniversiteyi parasızlıktan dolayı zar zor okudu ve üniversiteyi bitirir bitirmez de manastıra girdi. O zamanların geleneği olarak rahiplik adını, yani Gregor ismini aldı. Bu manastır zengin kütüphanesi ve eğitimci rahipleriyle ünlüydü. Aynı zamanda bitki yetiştirme konusunda da Avusturya'nın önde gelen yerlerinden biriydi. Manastırın ilk yıllarında çocukken kafasını kurcalayan o soruya tekrar geri döndü. Neden aynı tür bitkilerin farklı şekil ve renkleri vardı? Neden yavrular anne ve babalarına benziyorlardı? Kalıtım biliminin öncüsü ilk önce tavşanlar üzerinde deneyler yaptı. Ama başrahip bazı ahlak kurallarını ihlal ettiğini görünce Mendel'i uyardı. Bunun üzerine Mendel bezelyeler üzerinde deneyler yapıp bir türün özelliklerinin kalıtım yoluyla diğer kuşaklara aktarılması üzerine çalıştı. Bezelye seçmesindeki temel nedenler kolay yetişmesi, ucuz olması ve aşırı döl vermesiydi. Mendel, bitkilerin boyu, çiçeğin rengi, çiçeğin konumu, tohum rengi, tohum biçimi, tohum zarının rengi, tohum zarının biçimi olmak üzere 7 farklı şekilde inceledi. O zamanlara kadar tıp biliminin kurucusu olan Hipokrat'ın tüm oluş kuramı geçerliydi. Milattan önce 5. yüzyıla kadar süregelen bu kurama göre bedenin her bölgesinden küçük parçacıklar anne ve babanın üreme maddelerine karışıyor ve yeni bireyi oluşturuyordu. 19. yüzyılın ortalarında mikroskop yardımıyla hücre bölünmeleri incelenmeye başlandı. 20. yüzyıla gelindiğinde Hollandalı Hugo de Veur, Alman Karl Kerens ve Avusturyalı Erich von Scherma bilimsel literatürleri taradıklarında ilginç bir şeyle karşılaştılar. Avusturya'nın bir manastırında yaşayan ve rahiplik yapan Mendel'in bu 3 bilim adamının bulduğu keşfi daha öncesinde Doğa Bilimleri Derneği dergisine yayınladığını öğrendiler. Mendel yaptığı uzun çalışmalardan sonra canlıda 2 tane alel genin bulunduğunu, bunların birinin baskın, diğerinin çekinik olduğunu ortaya attı. Bir baskın ve bir çekinik geni olan bir baba ve bir baskın bir çekinik geni olan bir anne olsun. Büyük A genimiz kahverengi gözlülüğü, küçük A genimiz de mavi gözlülüğü temsil etsin. Bunları çaprazladığımızda bu çaprazlamadan 2 tane büyük A genimiz, bir tane büyük A, bir küçük A genimiz, bir tane büyük, bir küçük A genimiz ve 2 tane küçük A genimiz ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi kahverengi gözlü bir ailenin %25 oranla mavi gözlü çocuğu olabilir. Yaptığı bu deneyleri 40'a yakın biyoloğa gönderdi. Ama onlar çağının çok ilerisinde olan bu fikri anlayacak düzeyde değillerdi. Çünkü daha önce istatistik ve matematik hiçbir zaman biyolojide kullanılmamıştı. Mendel yaptığı bu çalışmalarla zaman içerisinde iyi ve güzelin baskın geleceğini düşünüyordu. Ama yanılmıştı. Yanıldığı diğer bir konu ise fikirlerinin çok ilgi çekeceğiydi. Ama ne yazık ki ölümünden 35 yıl sonra fikirleri ancak anlaşılabildi. 20. yüzyıla gelindiğinde öncü bilim insanlarıyla birlikte önce kromozomlar, sonra DNA, sonra da genler bulundu. Mendel genleri ne gördü ne de nerede olduklarını söyledi. 1988'de bilim insanları belki de tarihin en büyük projesi olan İnsan Genom Projesi'ne Amerika'da başladı. 1 milyar dolar değerindeki bu projenin sağlıkta bir devrim yaratması bekleniyordu. 2000'li yıllara gelindiğinde insanda 31 bin civarı gen olduğu, buna rağmen bu genlerin DNA'nın sadece %3'ünü oluşturduğu ortaya çıktı. Bundan sonra geriye kalan tek şey bu genlerin hangi proteinleri ürettiği, yani ne işe yaradığını çözmekti. Mendel'in öne sürdüğü bu ilkeler 20. yüzyılın başlarında yapılan deneylerle doğrulandıktan sonra kalıtım kuramının bütün canlılar için geçerliliği saptanarak biyolojinin temel ilkelerinden biri haline geldi. Genetik biliminin babası olan Gregor Mendel 6 Ocak 1884'te yani 61 yaşında Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun Bürün şehrinde hayata gözlerini kapadı.